Tomenyete ng'a rero, ah, eh, buna barema ng'a eh, ah, to, ah, eh, gose tunde baba ng'a eh, ah, eh, teng'ake ritoke moigwe, ah, eh. Monche omorigereria, naende bono nakwariganirie ase rituko eriga ria rero buna botambe, ekero togokwanera na korigereria buna omogusi amaete chimbwa chi'ensoni na oboroso bw'omogusi mborobio obo. Ase omoroberio bwe chingekero chi'omogusi nigo nakwariganie ekero naikire ase ensemo ya bomachoge, ekero tochikorigereria amange na gokwana amange igoro y'omomachoge. Omomachoge ning'o nkai arwete naki abere gakomenya omenye bw'omomachoge mborobio obo. Obwamate bw'omomachoge amo nabanto bande gose ne chinyomba chinde mborobio obo. Nabo nchikorigereria naki abagambi na oborai korwa bomachoge bwabeire bogokorekana. Ayio onsi nigo togochia konyasanga aiga ekero naikire ase ensemo eye, na konyora omogaka oyomo obwate obomanyi bwaisaine agochia gotomanya igoro y'obomachoge. Mwanche omorigere bono genderera gotobwatia goetera ase ensemo y'emtandao, ensemo ya Facebook, tonyore buna Ndizi TV News, naboigo ensemo eria ya YouTube, nabo ogotwat buna Ndizi TV News. Eritera ninche nkorokwa Vincent Onyancha, ekero nkomwarigania omogaka karibu sana omogaka ase rituko ria rero tochia gosanga amange, korende ase efaida y'omorigererio Ndizi TV, nabo ogoteba naki okorokwa, naboigo tomanye abwo ikeranu nsemo ki eye tore ase rituko ria rero. Karibu sana. Mbuya mono omoraria, naigwe konyora amang'ana aya. Ebakondoka Samson Maoto Nyamoko, gose omogaka Nyamoko, ee nario eri nkorokwa. Nario erio omanyekanete. Ee. Ase ensemo ki eye toratebe tore bono ase oyo otamanyeti nsemo ki eye? Bono nese engencho ntemanyia buya, naki okonya komboreria ng'a nsemo ki eye, erieta nkorokwa Omogaka Nyamoko, nigo onde mosinto o Nyamoko. Nyamoko mosinto bw'Okindo, Kindo mochokoro o Riana, Riana mochokoro o Sokomonoru, Sokomonoru mochokoro o Isekerario, Isekerario Itinde, mochokoro bw'Abanchari, Monchari omache chindiba chi'bokendu, oyoraite ngoge tagocha minto aetere gesieri gesaku akuname anywe mache, negesaku akunamie. Getuka kia moguche boria omoigwa kiarera manyinga ankio, matobu kare nyongo, ua omonyagenka eng'ereru ya omachoge. Akaita. Bono naende nombori ng'a nkai naro. Akaita. Mwanche omorikiri bono ngati nakwaigure ase enchera eyio bono ekero tore nomogaka Maoto ose Nyamoko nabo akorokwa gochia chinsemo echi iga bono ekero togwesomia na gokwana amange anene igoro ye chingekero chi'omogusii. Omogaka, totaragenda atambe, ntwabwate emebayeno yare gotumeka, emeinoro bono gwateba tokoroka gose ekeinoro, eke? Tiaga oboru moenori Moenori. ogokoenora. Ehe. Emebayeno yare koenora. Ehe. Okoenora nogokurera. Okoenora. Nogokurera. Ehe. Gaki ng'ora, eke kogokora eke, eke nkebe moina. Ehe. Momura gaki ng'ora, Ehe. eke yaya, gwaenoka, gwataboboka, Ehe. kwainyora, Ehe. gwatiga. Ehe. Ee. Okay. Ayio ntari torigereria omwancho omorigereria bono. Eyemo ase eyemo omogaka, tiga ngo torarigererie igoro y'omomachoge. Twabere togokwana igoro ye chinyomba chinyin chinde goeta goeta, korende abange nkoigwa bare omomachoge, omomachoge naro, omomachoge oyo ning'o tokoroka nere omomachoge? Imochoge. Mochoge nere okorokwa omomachoge. Gose totaraika abwo ng'a kai erieta eri riarwa. Omomachoge ning'o? Omomachoge noyomo bwe chinyomba chia Mogusii. Chinsanyi chiria mogotera ng'a chinsanyi isano nemo, nensanyi eyemo y'omogusii, tari chisani chiria mogotera ng'a chisani isano nemo, ebi nebiaino inwe mokare gotera, iga ere chinsanyi isano nemo chi'omogusii, chinsanyi echi. Chinsanyi isano nemo, ee. Ehe. Bono inwe inwe mokare gotera ose ne chisani, Karanterera ngo tinkomanya. karanterera ngogotera oko. Eba agotera ng'a chinsanyi isano nemo chi'omogusii, Ehe. nachi chiare korenta gento, nachi chiare goikaransa amo. Chinsanyi ngento ki chinsanyi ninki? Okoboko gekere kwaramboire iga ase amesete aa nakorokwa chinsanyi. Echi ne chinsanyi? Echi ne Ase okoboko chinsanyi. igaa? Echi. Naki bono chire isano nemo naki chikoba isano nemo? Enyomba y'omomache oge nensanyi, enyomba y'omogetutu nensanyi. Nensanyi. Chinyomba chia mwamogusii ichire isano nemo. Nemo. Naki gekogera chiateba ng'a chinsanyi isano nemo chia bana ba mogusii. Ontegererete? Kabisa. Bono omomache ogo oyo okoboria, omomache ogo oyo iga agochaka omogano oye, iga agochaka korwa ase mogusii. Mogusii ore korokwa, timanyeti gose nomanyete erieta rinde ria mogusii, iga are gwetogia nyakebang'acha. Nabo mogusii are gokora ng'aki? Are gwetogia. Are gwetogia. Buna ore iga okorokwa Onyancha, naende erieta ndire ogokora ki? Ngwetogia. Ogwetogia. Ehe. Iga abagusii mbabwate eria ogwetogia, na eria ororera. Bono nyakebang'acha neri mogusii are gwetogeria. Bono nyakebang'acha oyo, omogano bw'omogusii igo ogochaka ase omonto ore korokwa Oibabe. Oibabe. Oibabe oyo akagenda obotwari. Nontegererete? Kabisa. Obaibo oibabe nigo arenge ase enyomba ya Mogusii. Oibabe oyo akagenda obotwari. Kera agenda obotwaria, agaita engoge, engoge etabwate kende, engoge teri koregu. Ngoge njaganeirie agoita ase obotwari, Akayeita. lakini akayeita. Aha. Engoge eye ekarera, enchera ende egasorora, lakini akayeita. Oibabe ekero achia konyuoma, tanyora abanto. Akaira engaki entambe Atabwati mwana. atabwati mwana. Ekero agenda ase abarabi, Omanyete gose nomanyete abarabi mbarabi? Nkobaigunda abarabi. Abarabi, gose abamo ogoteba rero ng'a abaragori. Abanto baria bakorigereria ng'a inki kere ekebe. Baragora, bagoteba ng'ai omochando ore. Ng'ai omochando ore. Ekaoroka ng'a oibabe ngwaitete engoge. Engogo eye nero yatenenirie egesaku kiao getari koba. Naende ekeene agateba ng'a naitete ki? Engoge. Bono omorabi akamotebia, Eki ogokora oibabe. Igo okogenda origi risankwa ri'engoge. Kere kwarigirie risanku ri'engoge, bakoroka egesero, lakini ase ekegusii risanku ri'engoge erikorokwa omosweta. Gokonyora omwana, omorerere ki? Omosweta. Oibaba oyo akagenda agakora buna abarabi bamotebetie. Bamoete amanyansi bakamoa ebi bamoete, buna bare gokora abarabi abwo. Abaragori bono. Abarigereria abarori. Oibaba ekeene ekeraika nka akora buna atebetigwe, akanyora omwana. Buna anyore omwana oyo, akamorerera omosweta. Sweta onkoge. Omosweta neriiyo ri'engoge. Nario omogetutu atoka, omonyaribari atoka, omomachoge atoka, aba nabana ba inda emo, bakarererwa omosweta. Naki okoigwa omonyaribari agwetogi osweta ongoge. Omogetutu bw'etogi osuete ongoge, omomachoge bw'etogi osuete ongoge, tari ng'a ebare osuete ongoge, abarereretwe omosueta bw'engoge. Bw'engoge. Yaani risingo Egesero gose eh, ki'engoge, ehe, gose ritio egesicho ki'engoge. riria Ase abarerete. kwaigure bono. Nabwatire. Nontegererete? Kabisa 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 kabisa. Bono chinyomba echi nateba isato, echire endemo, na abamo. Momache agende bogetutu tari koborigwa nsobo are. Agende Nyaribari tari koborigwa nsobo are. Buna na omonyaribari agende bomachoge nsobo akorete ki? Are. Bono abanto aba bakagenderera komenya ase obwanchani na obomo. Bono omonto ocha korenta erieta eri, mogoteba ng'a Machoge, Machoge nagendererete gokina. Oyo nomwana bono bw'omogusii Machoge. Ee, bo- iga are korokwu Mochoge. Mochoge. Nabwate abamwabo, Aha. omokione, Aha. ore korokwu Kiru, enyomba enene. Na oyomwabo onde ore korokwu Mochoge. Aha. Na oyonde okorokwu Ombaba, gose Ombaba, Naki oyo ekonya- okorokwu Bombaba. Naki ekonyarekana omomachoge, omanyete omomachoge bono are buna enyomba, naki ombaba atari buna enyomba eyetenete. Nkogotebia inde, Aha. omorigereria ominto, Omongeresa, obogambi bwa Asa keraboererigwa, Omongeresa Ngoeta arenge, Omongeresa nere oturubani omogusii omenyete ase obomo, ekeracha riroba riaito ria Gusii. Korenge nomwaka rigacha erimo, maete rigacha, amagana kianda na etano na megwanse etano na ebere. Bono akarora ng'a Gosangereria, Omongeresa agachete gosakora orogongo rwa Gusii. Gosangereria ebango, goika abagane omogusii amobekere abagambi barabe bagosangereria ebango bakomorentera okoira sobo obotenenku bw'omogusii. Bono agaeta kobeka chimbebe. Ogoika aa seita, okoboria akai naikire, ebisongo biria biabo bare koboria ng'a aa mbwong'o, aa nkwang'o, agatebigwa ng'a twaikire omochoge. Omosongo akaroka ase aa mochoo mo machoge, ebinto biria mokoroka ebingeresa bire nebi ng'a spelling, akarika ng'a machoge. Noroche nabanto aye bare konanageria, mbare koigwanana na na mosongo. Omosongo ere akaigwa ng'a ekero yamatebia ng'a nomochoge, ere akaigwa ng'a machoge. Akarika macho. Machoge. Amang'ana aya abanyene mbangete. Momachoge tare korokwa momachoge. Momachoge iga are korokwa tindi. Nkwegwa eri nemanyia, igo nakorera ti. Tindi. Noo momachoge chingikikero chiaye chichakerete korwa. Bono bakoboria erieta eri mochoge, kai kwarirusia? Gwacha koroka machoge. Na mochoge oyo nomwana omoke, nere omokogoti ase enyomba eye. Omonene nkiru. Nkiru. Oyio okorokwa omokioni. Omosongo akarika agatoma Abongeresa ase oyo baye koroka King George. Nabaganire orogongo rori, mee buna nabaganire, buna nabaganire, eye nero kuga, eye nero kuga, eye nero kuga, na eye kwaboria bono nero kumachoge. Abanyene bakaanga abagaaka baria abakoro, bakarika ebinto ebi mokoroka ng'a chipetition. Bakarika okwemurungania gokagenda mpaka Bongeresa. George oyio orenge ekingi, enkong'onta y'engaki eyio, egateba eki narikire nakorire ng'aki? Narikire. Bono ebinto ebi ebichete, amarieta aya, erieta eri machoge, igo riichete korwa ase Omongeresa ore korokwa Nyarigoti, ore korokwa Northcott. Nere orenta rieta eri, ndirueti ise abanyene. Nkorang'ina nonyigwete amang'ana Kabisa, aya. kabisa, kabisa, kabisa. Noabu erieta machoge rikorete ki? Riruete. Riruete. Lakini abanyene barabwo mba, mba, bakanga pi. Na omongeresa rende noroche, ekiare gokwana naki akorire ki? Naki akwanire. Agakora, egasi nakora, yaerire. Yaerire. Onyore chingaki nyine ntoche gokwana kere ribaga riratoke, bomachoge ase ere bono tari oyo aikete. Chinyomba echi okorora, echinde ase chiateire, tari ororo chiarenge. Ntoche gokwana ayio chingaki chinde. Bono ngendererie, kwaigure omomachoge buna achete, Nigo erieta Sabaria. ase riruete, Naye omomachoge oyo, na omogetutu, na omonyaribari, ebarenge abana ba Nyamesanchu omogusii. Abana ba Nyamesanchu Omogusii. Nkorangi nonyigwete aba. Nkobwate kegima. Bono ekenyoro eke, Otoragenda ekenyoro atambe. eke. Otoragenda atambe. Igo barenge abana ba- ba Nyamesanchu. Omong'ina omone nkai arenge omone omo- omotang'ani mobucha ibo. Oyo na omobasi. Ntoche gokwana abakungu ba mogusii, barenge batano. Abakungu ba mogusii. Ee, ntoche gokwana kere chingaki chiaye chirakora ki? Ntoche torigereria. Ee. Bono enyomba eye yaroku Machoge, yagwenerwa korokwa Tindi. Tindi. Lakini yarokirwe Machoge. Bono omongeresa oyerokire Machoge. Machoge. Iga ebwate chinyomba irenga inye. Inye. Lakini echiaye boronge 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 isato. Eya kane. Eya kane eyacha gochererwa. Buna tokonya gokwana gochia inse, toche toyenyore. Bono chinyomba echi inye, nkirwe oyio okorokwa omokione, ombaba omombaba, mochoge oyio okorokwa bono machoge buna mokare konyeroka. Na omoochi. Omoochi. Ee. Omoochi nere ocha gocha magega. Ntoche korora buna agocha. Buna agocha. Ee. Omonche omorigereria bono ekero ogenderete gosanga amo naintwe igo, nigo tore nomogaka maoto gose nyamoko oyio bono togosanga amo nere, ogotomanya igoro y'omomachoge. Ehistory y'omomachoge noria okwaigure naki machoge oyo tarenge korokwa machoge. Bamachoge mobwenerete korokwa bamachoge. Onye tari ogoonchorana kwa Northcote, abande bare koroka Nyarigoti. Agaonchorana Machoge, otabwate korokwa Machoge, bono orokirwe Machoge. Aiga tari bomachoge toroka ange togoteba igaa aiga ntindi. Ekero togoteba bono abatindi maate abanto totoka naki torabaroke. Ntoche torore ng'a inki bakorokerwa tindi. Mbarenge abanto bagosori, ntoche tonyore gochia inse. Ehe, togenderere. Ee. Bono, Kwaigure ng'a chinyomba chiatindi echio irenga Inye. oyo okorokwa mochoge gose okorokwa machoge bono. Kera enyomba injabwate ebinyomba biaye. Kera enyomba njabwate Kera enyomba. enyomba chinyomba chiaye ime. Ime. Na chinyomba echi nchiabwate engencho chikorokerwa bo. Buna bono nchake chinyomba chia mochoge oyio, chinyomba chi'amachoge, bono tiga nchikwane machoge, Machoge. ekiagera nere omorari mwanarire. Eh, chichire inye. Tochakere mochoge Moch- bweka, mochoge gose bweka. machoge yoka, ekiagera kwaigure machoge, okione, bombaba, Bombaba, gochi. gochi. Na kera enyomba nebwate ebinyomba biaye. Torachakere ange ase echi chimanyekanete chinene inye. Tiga nchakere mo bomachoge. Bomachoge igo yabwate chinyomba isana na isato, gose ebwate chinyomba isana na isato. Totaragenda atambe, ase chinyomba echi chinene inye, echi chiechi bono gwateba machoge, bombaba, moochi, na Omokione. omokione. Chinyomba echi inye, nkonyuomerana chire. Abamachoge ase gusii, nabwo abamo baeirwe ekondo y'ogotwara amasikani. Inye echi echire chache naende chikaba borabu. Echiruete abwo nomochibi chikagenda ro chigakuna maate chikagenda rogoro, chigakuna egucha chikagenda rogoro. Omombaba nabo aruete egucha, oori rogoro magena. Kiango, rigereria omoochi iga aroge embago igaa, naende ooria okare emesa rogoro. Rigereria omomache ogo oyo okorokwa omomache o gechacha, naende ooria okare magenche rogoro. Nyomba teiyo etari borabu. Iga ere aa, naende ekaba arari, Ekaba rogoro. ekaba rogoro. Omoochi oyo nanyuome omombaba, Ee. omombaba oyo nanyuome omo- Ee, omomache ogo oyo, ee. chinyomba echi inye nkonyomerana chire. I- Isato bono. Isato bono. Ekiagera goika orusie eyemo. Aha. Ee, nabo okonyuoma bombaba, onyuome boochi, Aha. onyuome bokioni. Aha. Ee. Igo omokioni nabo akonyuoma korwa Ee, omombaba, omoochi nabo ee, nabo akonyuoma goeta ama. ee, ee. Okay. mhm. Bono Togenderere riche bono. ase chinyomba echi isano na isato, Tochakere omomachoge. ntobwate enyomba eyemo ekorokwa omogeseanki. Omogesiangi. Eye nere enyomba enene, enene ya mochoge. Nere omomura omonene, nere enyomba enene. Eyekobwati, nabo ndachiochokani bono, omonyagenke. Eye nenyomba ya karenga, Ya kabere. omonenti, timaeti ase ngochibarore. Echi nisato. Omomoseri, chiaikire irenga? Inye. Omotiire, Isano. chiaikire irenga omorari? Isano. Omonyatacha, Isano na emo. Omokanyimbo, Isano na ibere. Mwakung'u, Isano na isato. na nero ya Nyaribari, buna nagotebi, ng'a igo banchaine, igo barenge abamo, omomura nare, ochete bomachoge, akamenya buna sobo, kiara omomachoge noyomwabo omonyaribari. Akamenya buna sobo, ibori ritaiyo, na onde atamobori, ekiagera nsobo okorokwa omotaranda. Eyio nenyomba echete etagwenerete koboa ndagera gekonde ase eng'encho nomonyariba aria Ache akayasoa. toisemoke, Akaboo. akaboo, akamenya ekiagera nsobo, Omotaranda. okorokwa omotaranda. Naende bwanchire mono, noare magenchero goraaria, ee onye gwachire gochia oo. Omotaranda. Bono ase obwango, Ntorigererie chinyomba echi buna twakwana, kera eyemo. Inki gekogera enyomba yarokwa omogisiankio? Omogisiankio oyo iga arenge omong'aini. Riria kare noroche rori nchiarengeo, para nchiarengeo, tinga chiagosi nchiarengeo, lakini ebigis e- e ogokorera na egasi nkwarengeo. Amasaga timanyeti nomanyete risaga inki. Eh, ngone more omonto Eh? okobusura obori mwaire abanto Eh, amasaga narengeo, Aha. ebibosano mbiarengeo, Aha. ekebekera nkiarengeo, Ebi bionsi mbiarengeo. eh, nomanyete ebi bionsi. Okoyuora ngwakorete ki? Nkwarengeo. Nkwarengeo. Na abanto ebare koimoka mambia chunia, bache gokora egasi eye, bairane bache gokora eyende ya nyomba. Bono omogisianki oyo iga arenge omong'aini, ere iga are koimoka botuko gati, obeke orogena, orete obori bwaye, osie obosie bwakia. Riria bogochia gokiamoka, orosirie obosio ase osiire obosio bwaye, agocha korugera abana baye, mbarara nchara. Ebinto biaye iga are kobibanga buna bikoba botuko. Mambia ki bogokia, gakogenda na gochia gokora egasi na baaria emeremo, ere emeroberi yaye ya nyomba akorete ki? Akorete. Bono aba bagacha gotaboboka ng'a ng'aki oyo bono ekero abande bakorera ng'a chinsa ere ngocha gosia obori, ekiagera tingancha arenge okoira, na orogena okoira osie, boisane, orugere abana. Omogisanki ere buna arwe mogondo, bwareka, obeke nyakaruga riko, ochaka koruga, Obokima obwo abanto baanchire koragera. Ekero bacha komorigereria, na komoitona, bakanyora ng'a egasi yaye iga agokora botuko. Gekagera akarokwa ng'a oyio tomogosoreri, iga agosibokia, akarokwa omogisia ankio. Ankio ne rituko Ankio rituko, rikobwatia. eh, omogisi ankio. Ee, ankio ne rituko Rituko riko rikobwatia. ritarachi koba, ere bweanda bwebekire buna atagete echi koba. Aha. Igo akarorwa buna omonto omong'aini. Aha. Toche enyomba y'omong'ira. Omong'ira oyo iga arenge omonto omotindi. Eyio nenyomba eyemo ya omomachoge ase chinyomba chiria Chiri omomachoge. twakwana. Iga arenge omotindi buna eng'era, nkware komoira kiara. Naende iga arenge enyomba ase omonto bw'esaba, tarenge kogenda gotwara airane bosa. Kabwatokire ritimo goika rigwe ase engabi gose ase eng'era. Iga are goita ching'era, ne ritimo riaye kiriasoire ase eng'era, iga ekoora, yakwa. Bakamoroka ng'a oyo are omotindi buna eng'era. Naende ritimo riaye kiriagure ase eng'era, iga egokwa bwango. Akarokwa omong'era. Omong'era. Omonyasaba. Ritimo riaye ritare gokora ki? Ritare kogwa nse. Timanyeti gose nobwate koboria konde abwo. Timbwati koboria. Tochiche oyokorokwa omokanyimbo. Ase enyomba abanto momenyete, omwana nare ogochia gwatwara omotaboboku, ogotaboboka bwango, ogotoma ominyoka, okoigwa okorangeria ominyoka ng'a ng'aki tata. Omokanyimbo oyo nabo arenge iga. Iga arenge omoigweri, iga arenge omwororo, iga arenge omwango, iga anchete ise. Bono ise nere are gotoma, na ise oyo nabwate obogambi, nere ore korangerigwa ochia gosonsora nabanto. Kera ring'ana riachire bogeka. Bono ekere are gotomwa iga are koegwa enyimba eria y'obogambi. Ogenda nero oteba tata agateba iga na iga na iga. Bagochia korigereria enyimba eria bateba eye neyaye. Ekagera akarokwa omomura ogotara nenyimbo ya ise akarokwa omokanyimbo. Omogaka. Bwatera abwo. Omonche omorike ndoche ebire bigaikwana namang'ana nigo akare gwansa kerage bono, eh, omokanyimbo. Mwana are gotomwa na ise, kabwate enyimbo y'oborai. Oyo nomonye omokanyimbo. Tore ensemo korigereria igoro omomachoge, etore ase enyomba entang'ani y'omomachoge, machoge omonyene. Aiga ase machoge, nabwate chinyomba chiaye ime. Abamura kwaigwa Igo barenge batato, oyomo nachete magega. Lakini korende torarigereria aba bonsi batato, igo tore ase omomura omotang'ani. Omomura oyo tokorigereria, ase omomura oyo, ase enyomba y'omomachoge, ntobwate chinyomba chinde ime. Naende tokorigereria eyemo ase eyemo, nase ki eko ba nase ki tobwate abak abakanyimbo. Naki eri teriachete. Nabo togosoma omwancho omorigereria, togende omotumo komoke tokoirana, tochie gosanga amange tosuka, ekero otengerete Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obobore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodarekta bw'enyigitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano. Gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti, Tenacious Herbal Centre, obobweni oregene. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Monche omorigere naende bono toirane ase entunde ya kabere ekero togenderete gokwana igoro y'omomachoge. Aiga ase omomachoge, abamura korwa ensemo ya omomachoge igo barenge bane, igo tore ase omomura omotang'ani, oyio bono oyio okorokwa namachoge, inse yaye ntoboa chinyomba isano na isato. Twakwaneire chinyomba isato, togenderere omogaka ase enyomba ende. Enyomba tware kogenda omoraria na omomura okorokwa Nyagenke. Omomura oyo okorokwa Nyagenke, naende iga akorokwa Nyagenke ekeumberia, naende orokwa Keega. Nki gekogera akorokwa igo? Omomura oyo nomomura orenge koegerera enibo. Nkware koira nibo yaye onyesekere. Iga arenge omomura omonyasegi. Nonya mbono iga baria mwabwatirie amang'ana gocha gocha, enyomba entindi aaria Remani rogoro nenyomba y'omonyagenke. Nonya nabarwani chisegi baria bakumete, nonya mbono bakumete, Nigo bakorua ase enyomba y'omonyagenke. Omonyagenke oyo keumberi keega iga arenge obwe chinguru, ore korwanerera omomachoge. Ririkane mogende nonya na esegi mobuu, enibo yaino igo yare koirwa yonsi yagenda. Noroche na serikali njarenge ase mogochi gosoa, onde taiyo ogochi kobaa igo mwabuu. Enibo yaino igo yare kogenda bono ase enyomba ya mochoge bw'amachoge, omomura bweka orenge ne chinguru chi'okoirania enibo eye, nomonyagenke. Akarokwa ng'a oyo nere omanyete obomanyi bw'ogoeta, oeta, oeta, ong'aina nonya nomomanyi, osome eki omomanyi akorete ki? Amanyete. Otumie obomanyi obwo omomanyi omobweseki. Eyio nenyomba eyemo y'abamura bamochoge. Nenyomba ya kane. Igo omonyagenke naende noboire, ekiagera iga are korokwa omonyasegi. Kobete abanto aba bakumete korwa rogoro, kumete kabisa abamura abande bararire, bare korokwa mbaki. Mbaki baria na abanyagenke bakorete ki? Barenge. Barenge, gose bare nonye baraire. Omomura onde iga akorokwa omonenti. Omonenti. Chinyomba ebi buna nkonya gokwana igo, iga ere chache ekaba borabu. Nyagenke eye iga ere chache ekaba borabu. Buna abana babo omweshimiwa Nyang'wara bararire, na abanyagenke bare mborabu bare. Naende abanto abwo abanyagenke abamwabo mbakorete ki? Mbare aa. Nchiche enyomba ekorokwa omonenti. Omonenti oyo iga arenge omomura Okogokia abako. Kabako bachire, barabwo mbarenge ng'a aka omoko akworokie ise amarwa akorete ki? Are. Barabwo igo bare kwarigani abako. Obwate chiunantia. Nomanyete chiunantia? Chiunantia ngento ki? Eh? Chiunantia nki eke? Iga arenge koarigania, iga arenge omoarigani bageni, na kogosoria nabageni. Obwate enkwana engiya, ogoseka bwamwabo ngwachire, mokoyone ngwachire, ogokogwera, okogokera. Bono nonya nokorwa omochie oyio, igo ogosinywa korwa Oigwete onya koba oo. Eye nachio naende. Iga agokoboria kayio ogochia, Tota- torabuta, toragosoria, toraragera. Riria okagete ng'a ring'ana eri riarire, orente erinde, rianya kogotebereria. Aha. Omounantia. Echio nachio naontia. Ee, Aha. kagera akaroku Omo. omonenti. Omonenti, omonto okogokia abageni, Nyabwanchani. omonto okwarigania, omonto Nyariancha. obwate obwasiore obuya gochia ase abanto. Ee. Aha. Enyomba ende ase chinyomba echi togenderete gokwana isana na isato, iga are korokwa omomoseri. Roche totarande ase omo ase omomoseri, korigereria na amarieta aya enyomba eye, chimbwa echi chiaye nkobwata chiarenge abanto bare okoreng'ana buna barokire na erieta. Ee, na nonya mbono, Ehe, nabo bagokora buna amarieta yakorete ki? Ehe. Are. Mpaka bono iga. Nyomba eyio omoinanti eyio omoinanti. Oyo omonenti eye moina. Eyio omonenti eye ne enyomba engiya. Ah, ebimura biria bire risiko. Eh, tiga babae chiombe chinyaroka nchiro. Eh, Bono toriererie enyomba egoroku omomoseri. omomoseri. Omomoseri oyo gesarate kiaye mbare gosanga na monto. Iga are korokwa Nyagesieri kemo. Tarenge ocheche. Naende nkorokwa arenge Nyakiaye. Nyakiaye. Omoseri, erieta rinde akorokwa Nyakiaye. Nomonto ore gokora egasi ne chinguru chiaye, arosie endagera yaye, naende arie endagera yaye. Kai. Igo onye aye okonya komanga-manga aa, okonya gotara aa, ng'a nomboche boire, ng'a ogende enyomba y'omomoseri, Togocha. oragere oo, ebio mbiarenge isare. Genda naye okore emeremo, Ora- onyore endagera okore ki? Orie. Orie. Eyio ere buya naende. Igo iga arenge omonto bwe chinguru, omonto omokori emeremo. Omonto ore goserera okorigia okoebereria anyore egento arie. Oyio nere okorokwa ng'aki? Omomoseri. Omomoseri. Nyakiaye otare gosekera, gesarate kiaye otare gosoa buna ande onsi kware konyara gokora ng'aki? Gosoa. Gosoa. Korende nomomoseri, nagotebirie, nabo are kogoseria, nonye mbono iga, nabo are igo. Omomoseri. Omomoseri. Are kogoseria, onye moigwanaini, akorokwa omomoseri. Eh, mwanche omorigererie amang'ana amakong'u. Ehe, togende ase enyomba ende. Enyomba ende ndatebe nenyomba Y'omomura okoroku omotiire. Omoti? Omotiire. Omotiire. Erieta omotiire Ehe. igo rikorwa ase ogosiirwa. Korora ore etiiro ye ritoke, Ye ritoke. esiiro. Esiiro. Ase okobeta ase ritoke iga rende, Esiiro. riasira ritoke riri ndigwa. Yasira ritoke riri. Ndigwa. Tarenge omomura ogokira ekero abwate obokong'u. Igo arenge omomura ogoaka eriogi nkonye, Nkonye. naende igo arenge gokwana botaba. Nonya neki are gokora, nabo are korangeria ng'a mi- minto, onye neki agakorosia, inchuo mbu- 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 ekiagera are gokwana botaba, mbu- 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 mbwatesie egasi e- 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 ere. Ere. Eh. Bono abanto banya goseka obotabo obo, bakomobua, bakomobwatesia. Oyo nomura omotiire. Oyio nomotiire. Tabwate mang'ana nonde. Iga arenge nyabwanchani, eh, ore ere are kwarigani kera omonto ase keria agokora. Nabo enga enyomba egwateba Omonenti. Omonenti. Ee, oyio. Omotiire na omonenti abanto aba bere aba. Nomotiire. Igo naganeti ogokonya ase meremo ende yonsi agokora. Akarokwa omotiire nyagosiirwa, oyogosiirwa, oyogokonywa. Bono naye nkorarore abanto aba abotaba, ekero okomonyora agokwana, nigo okoigwa buya, buna akong'usa omo embe eria ong'usa kabisa, origie ring'ana iga ochia koribeka, naende takonacha ng'a goika aririgie mpaka akore ki? Mpaka arikwane. Mpaka arikwane. Ndimosinya mpaka aribetere mpaka riche. Nigo arenge botaba. Wa! Chinyomba. Chi'omogusii. Chi'omogusii. Mwamochoge. Mwamochoge. Oyo omochoge. Ime ya bomachoge, omwancho omorike togende togokwanera igaa, ekero tokomanya naki mochoge oyo, chinyomba nchiarenge ime. Twakora isano isiko? Gose? Yaya, Ehe. ntogendererete. Twakwanire omonyatacha. Monyatacha tarengo rimonto ri'abanto. Nonya na erieta rioka omo- omo- omonyatacha, nonya nchire okoigwa oka ne rimonto gete riarenge nonya tindari. Omonto orenge omonene. Eh, nabo ndoche aye. Nkware komonyara meni. Enyameni mobwate omonto oyo iga tokomoboania omonyare. Ribarato riaye riarenge rinene. Ise agotacha ense iga ekonyegera, iga are gotachera agare. Omonto orenge omo omotambe, kware korigereria kwoboa naende omonene kemobere. Omonto orenge matacho, omanyete matacho? Arora neri nerikamonto riichire matacho, riichire borio rigotacha iga. Naende orenge omoenenu. Obo bono omochando. Meni iga gasokire, abetire gete kiaye ense, gasacha nkaiyo karenge gochia koyia egete ekio, ng'a agende gokora emeni nomotiire. Omo omo agende gokora emeni nomonyatacha. Omonyatacha! Omonyare! Iga arenge omonene rimonto rinene matacho, eh, okoboko kong'ana iga. Yare okobwata kumira kumira popo! Igo oboire. Akarokwa ng'a kai! Ogende ase matacho, matacho onyare, ng'a oyio oete Matacho. matacho. Bande bakorokwa magoro, bande barokwa buna bakorokwa. Oyio nere ore korokwa omonyatacha, orenge omoenenu ase chisegi chiare nachio abamura ba amachoge, abamura ba amachoge bare korigia ng'a ochire aa. Onyatache ochira. Esegi emanya gokoreka. Esegi eme iga are kobwata aya togosoma Bibilia ng'a Goliath, iga are kobwata akamura iga, omochaka agachi kogochia moino. Akabakwa omonyatacha. Omonyatacha. Obwate agotachere ense, ogende ase okogenda gochia. Igo nomonto otare kobuu esegi yaye. Esegi yaye nkware koyebua. Ee, togendererete. Oyio mochoge tokorigereria. Oikire toikire chinyomba irenga? Isano isano na irenga? Isano isato gose isano na ibere? Twatigairi enyomba ekorokwa Mwakong'u. Abwo bado mwamochoge. Nao tore mwamochoge. Ehe, tore ase omwamochoge tomanye gokwana eng'ana y'omoerio. Mwakong'u oyo nabarabwo igo barogetwe erieta erio ise aya akobwatia. Noroche aria oborabu, na kare banto mbarenge bange. Nonya ekero omonto akure, simi echi mogoaka rero nchiarenge oo, reti echi nchiarenge oo, TV echi nchiarenge oo. TV echi nchiarenge oo. Abande bare korigereria erioba, bakora omoke omokebinyongo oetanaine erioba, bateba omonto omonene nagakwete. Baansa kobora bori, kai oyo ase agakorete ki? Agakwete. Bategerera, egento kiare goakuna ekonu, ndindindindi, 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 agwo omonto nagakwete. Gose baigwe engoma, bombombobo, bombombombombombo, bamanya Omonto omonto omonene nagakwete. nagakwete. Mwakung'we bono, nero Nyasae Engoro Tata aete ekeegwa ki'ogoaka ekung'u. Ekonu. Ekung'u. Ekung'u. Ebe nesegi, nabwo bare gokura, nabwo Ogoaka ekung'u. bamanyete eriogi rikochia are. Ogoaka ekung'u ninki? Eriogi. Abanto baimoke ng'a nki eke bakogenda banyore ne nesegi, Nesegi. gose banyore nomonto okure. Abagusii bagoteba ng'a nere omanyete kobugi engoma, nere obwate ebiranya nonya na ebiesegi. Oyio mwa mwakungu. Mwakungu. Nere omanyete kobugia nonye na ebi ebi ebitureri bi'esegi. Ntobwate egetureri ki'omoyega, ntobwate egetureri gi'esegi, ntobwate ekui y'esegi, ntobwate ekui y'omonto okure. Aba bono nabo bamanyete, ki baakire, omonto nabo akomanya ng'a omonto okure, ki baakire nabo bakomanya ng'a chiombe chiaibirwe. Buna bono omonto okure togokora ng'a yaya, ekui nero yare gokwa, na amang'ana ande amentwe. Kai ndachie, kai nkoba, uuwi, kiang'o ki? Bono echiombe ogo chiachire bwatia amakori, kiang'o ki? Baigwa ng'a eyio nekui y'oboibi. Bono mwakong'u aba, nabwo bamanyete gokora ebio. Ekagera bakarokwa ng'a ki? Mwakong'u. Mwakong'u. Mwanche omorigereria bono ekero tokonya gosanga amo naye nkagete na echi ne chinyomba isano na isato ase mochoge. Ee bono. Totaragenda enyomba ende. Enyomba ende y'omoerio nenyomba y'omotaranda. Omotaranda. Riria omochakano nkwaigwa ngoteba ng'a omotaranda oyo okoiborwa kwaye kwarenge Nyaribari. Nyaribari. Na omonyaribari. Lakini ase eng'encho chinyomba echi isato chiareretwe omosueta, onye kwainyora ase twanserete, bakagenda gokwana isomoke. Abwo machoge magencha. Roche aria onye gwachire gokogenda gochia chitago, origererie ng'umbu aria. Baria nabataranda. Babeire abange, bakanyorana tata moke, inse ito, intwe nosueta, osueta ongoge, oyo ntata, omwana osokoro yaito, twaikire aa, onye noboe bw'okorisia mboreo, endagera yokora yokoria nero, ogotwara kw'eramani, chinyama chiria chi'eramani nchireo. Bakeboria kai bagochia, bagatebiwa, Inka more, menya. Nabo bamenyete mpaka bono iga, nsobo bare, mbanya korwa oo, ekiagera nsobo, ntwanchaine, naende abaya, abanto abaya b'ogokumia. Nabwo abwo bagoiki chinyomba kianda chire bomachoge. Chire bomachoge. Ase mochoge. Oyo omochoge bieka twakwaneire bieka. Bweka. Igo totigeretie abande batato. Batato. Monche omorigererie bono ekero ntogosanga amo naintwe igo igo togendererete gokwana amange igoro yo omomachoge. Omomachoge oyo kayio arwete tare korokwa machoge. Kwaigure buna abwenerete korokwa. Lakini korende Abamura baye mbarenge bane. Twakwana nomomura omotang'ani okorokwa Mochoge, nere oyio twakorire omonche omorigereria, tochie korigereria naende omomura onde, na oyonde, na oyonde. Naboigo nenywomo ase oboime na oboagare. Chinyomba isano isato nkonywomerana chiarenge, chinyomba isano isato nkonywomerana chiarenge omogaka. Chinyomba echi isano na isato. Togokora. Abana bao mbanywomerane. Mbakonywomerana. Bono rende ng'aki chiare konywomerana bare abana ba ng'ina omo? Igo bono omonto ore gose nomotaranda takonywoma naki tokoroka chinyomba echi gotoka Omotaranda nagotebi nomonyaribari. Iga nabo akonywoma ase echi. Nabo akonywoma ase gotaka. Naki bono ntobwate ekero emiaka ekonya kogenda, ntobwate egento gekorokwa ng'a Ekemeru ase omogusii, timanyeti gose nomanyete ekemeru. Ekemeru na omwana oria omong'ina kwanyuomete, ogacha obwate omwana. Ogacha nere. Ekero aikire nka, Abande ba- amenyire, bono abande- naende tari korokwa kerentane. Abande bakomoroka eri tari ribe na Eri ekerentane. neribe, mogusii atagwenereti gokora ki? Atagwenereti komoroka. Gokwana. Abwenerete komoroka ekemeru. Eh, eh, Gachire omerirwe, Eh. obeire bw'ekenyoro ekio, Iga amerwa. okineire ekenyoro ekio, Oyo nekemeru. osomeire ekenyoro ekio, Bono omerirwe enchera ende obeire ere, obeire oria mokoroka ebisongo biaino ng'a original, omerirwe. Eh, eki nekemeru. Obe oborentane boria bwamerirwe mboiyo bono. Eh, igo nyimba echi banta echi sana isato nchi- nchiri konywomerana. Yaya nchiri konywomerana. Abagusii bamanye omonche omorikere bono ase tokwana amange, goikera abwo tiga tokore omoroberi ase rituko ria rero, korende ewiki egocha, ntori gochi kogenda nsemo Korigereria nyomba ende etogotigara ase omomachoge, yaani ase omonwa onde to be continued. Igo togochi kogenderera tosoe ase omomura o kabere, tosoe omomura oyo gatato, na oyio oka nochete magega, ning'o oyo? Torigererie ase oboamo, torigererie ase chinyomba echi ime, ntobwate chinyomba chinde ime yabo. Naboigo oborai korwa omomachoge, chinyomba echi chionsi, kayia abarai barure, mbarai bagambete, abagambi abakoro, na goika bono, mbarai bagambire korwa omomachoge. Mbuya mono ase ogosanga amo ninche omonche omorigereria, genda gotobwate goetera Ndizi TV ensemo ya Facebook, Ndizi TV News, naboigo bono YouTube, Ndizi TV News, mbuya mono omogaka Mong'oto gose omogaka Nyamoko, ase okoira ribaga riao, ntomene naende engaki ende, Tokwane amange, twesemie Mbuya mono amange. mwanyagetinge. Ehe. Sante sana. Omwanchi omorikire goikera iga abwo noo ngoika omoerio, ngoteba buna genderera gotengera Ndizi TV, ritere ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Ah, eh, teng'ake ritoke moigwe. Ah, eh. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 51 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi.